mencintai memang tak butuh alasan, lalu mengapa mencintai diri sendiri begitu berat rasanya? Jika memang cinta itu indah, lalu mengapa rasanya begitu enggan mencintai diri sendiri? Menerimanya apa adanya. Mengapresiasi setiap kurang dan lebihnya. Mengapa angka-angka di balik timbangan menjadi alasan untuk membenci? Tidakkah kita lupa bahwa ia menciptakan manusia dalam sebaik-baiknya bentuk, mengasihi kita dengan rahmatnya? Lalu, mengapa semua itu menjadi alasan? Nilai sempurna yang dikejar tanpa sadar membuat manusia menjadi tamak dan kejam dengan diri sendiri, menjadi abai dengan semua kasih sayang yang diberkahinya. Lagi pula, untuk apa semua nilai sempurna itu? Pengakuan manusia, kepuasan ego. Mengapa warna kulit, noda hitam di wajah menjadi alasan untuk membelenggu diri sendiri, terikat dalam ruangan sesak penuh tekanan standar tinggi manusia? Lepaskan. Lepaskan semua ikatan yang menahan diri, yang entah untuk apa dipertahankan. Ikatan sesak yang membuat diri lupa akan siapa diri ini. Mengikis perlahan intisari hidup yang menjerit ingin dipeluk. Ikatan itu telah membuat diri buta dan mengabulkan semua pencapaian diri, semua perjuangan dan mimpi-mimpi. Jika mencintai memang tak butuh alasan, seharusnya tingginya standar kecantikan bukan penghalang untuk diri ini mencintai diri sendiri sepenuh hati.